Чё не включается он у нас, а? Ярато, наверно, пичи дырысен кутскемын ни, шуод, кудзэ ке мон даже по памяти уг тодӥськы. Родительёслэн верамзыя, шуод, отын старший братме вал карыса, уже айшетэз дӧдьы карыса, созэ тӥни шудын ёртыса кылисько вал ни, видимо. И как бы с тех пор всё, со тӥни сое мынэ, мынэ, но и тӥни со луиз озьы, что по жизни со вамыштон улонын, котькытын но валан ӵош. Шуныт куазь. Самый кезьытэз 25 градусов потӥськом ми. После 25 ум ни. На скачки ми дасяськом 14 голов верховых, английский да арабский порода. Вот. А рысакъёс отдельно уже, мастер наездник отдельно уже. Малы шуом, на всё время расседлать каремын соос не должны. Соос уже наготове, как бы, настроенный. Техникумез быдтэм берам, уже ӧтизы, как бы, главный зоотехнике ужаны. Куинь толэзь ужай гинэ мон, 99-тӥ арын вал со. Вот. И уже октябрь толэзе монэ куризы луыны председатель колхоза. Только 20 арес тырмиз, и тӥни созьы тӥни сӥзьыл милям сиён ӧй вал, мон кутскыку. Пудо сюдон номыр, пудо начар мемын. Вот, и сыӵе тӥни сложная ситуация вал. Со аре Агрызский районысь глава администрации яратэ тоже вал соос, оказывается. Решили соос скачка лэсьтыны толшорын. И соседний колхозысь, Кечкутанысь, тӥни татын артэ, Агрызский районысь, лыктӥз председатель колхоза мон доры вазиськыны. Вот озьы, озьы, пе, Володя, надо бы помочь, милемлы сыӵе задание сётэмын, любой интысь как бы. Мон шуи, мон, шуко, не против, только за, но с одним условием, что если, шуко, скачку выиграю, ты мне, шуко, полностью обеспечиваешь соломой. Кык скачка ке вал, одӥг ужпиеным мон кык скачкаез но выиграл. Соку тӥни мыным туж юрттӥз и тулысозь поттӥ мон ӟег кураен пудоез. Ну вот. Фотография-то мон отын вообще, кызьы шуод, зыремесь шуод-а, мар-а, адӟиське. Пинал, али мон кема ик ӧвӧл. Кызьы шуод, фотография син азям ӝумиз но, мон аслым ачим ини со паймисько, кыӵе мар визьмын отчы сюрем адями мон шуса. Всё, хватит. Хватит. Отстань. Иди. На нём никто не ездил, кроме меня. Сам заездил, сам тренирую. Вот с года он у меня, 2 года уже. Вот. На Ижевском ипподроме я жил и живу там. Там условий нету. Они же как бы с автогонками заливают на зиму дорожку, а по льду бегать неудобно. И как бы бегов там нету. Я постоянно возил оттуда, его же возил на Казанский ипподром. А тут вроде у Владимира Ильича условия немножко лучше. Мон конный спортын мед сюро ипподроме мечта. Со туж бадӟым мечта, тӥни со туж бадӟым мечта, наверное, вернее всего. шуод-а, мар-а, сыӵе секыт, шуг-секытъёсы вамыштон, может, монэ оскытоно кариз. 2003-тӥ арын ми создать карим фермерское хозяйство. Ӵош братэным. Сыӵе дышмес гуртын, Муважиын, шуод, ужа вал, шуод, Ижкам азьло создать каремын вал. Хозяйствоез сётӥзы банкротствое. Районный руководство соос куризы, чтобы хозяйство сохраниться мед кариськоз шуыса. Вот, участвовать карыны уже в процессе банкротства, шуод-а, мар-а. И официально тӥни мынӥз, официально торги мынӥз, москвичъёс потӥзы и башкиръёс. Соослы кулэ вал чисто пудо, татысь тырыса но туртто вал. Одӥг минут но кӧня ке секунд ми вазьгес просто зӥбим в торгах кнопкаез, шуод-а, мар-а. Али озьы ук со, компьютерысь кин первый кнопка зӥбиз, со ик торги выигрывает. Вот, тӥни со озьы тӥни. Ну, со отчы участвовать карон понна, ну, пыроно луиз туж бадӟым сумма кредитэ, 20 миллион кредит басьтоно лыктӥз милемлы. О, мон но снимать кариське. Ми ведь тӥни кышносы. Милям картошка больше. Наверно, озьы ик кулэ, тани кык братъёс, Витя мынам картэ, мукет характеро. Соос вообще разныесь. Владимир Ильич более эше. Ну, если жёсткий луэ ке, то, наверно, ничего номыр но уз но пӧрмы. Соин ик, может, со ик глава луэмын дыр. Я так думаю. Не знаю. Сейчас вдруг мон мар ке но лишний верай ке, всё равно Владимир Ильич даст. Просто так ведь уг лу, шуод, кызьы. Вал вылэ пуксид но кошкид. Со спорт, спорт, и туж тонкий уж. И татын ведь кызьы шуод. Туж бадӟым проблема, что наездникъёс шедьтыны секыт, валъёсын вырись адямиос секыт, туж секыт. Тани Олег, кудӥз ке али ужаськом ми ӵош, со бер кутскиз, солы 25 арес вал. Я учился на электрика вообще. А вот получилось так, что работы толком не было, как бы по специальности не нашёл. Устроился трактористом, уж работал у него, потом вот начал с лошадьми. Позавтом году я только начал в Казани скакать. Ну, так, чуть-чуть только ещё. А в том году, тем сезоном, уже почти весь сезон на своих лошадях только я скакал. А нанимали жокеев только уже, когда две лошади в одной скачке у нас участвовали. Тани специально мунчо милям пуктэмын жокейлы, чтобы вес подгонять карыны перед скачками, шуод-а, мар-а. Потому что кинлэн, шуод, природа сётэм, что вес стабильно кылле, шуод, 60 килограмм и так далее, тани мынам жокейлы кадь. Солы 58 килограмм нуоно. И тӥни со моментэз, чтобы уровеньзэ пуктон понна, весэз, со уже пуке перед скачками мунчо пушкын париться кариське, вес подгоняет. Вот и специально тӥни сыӵе условиослы милям при конюшне пуктэмын мунчо. Чистокровный валэз вань паспортэн. Сотэк просто-напросто ипподроме пыремед уз луы. Чтобы валэз подделать медам карылэ, каждый валлэн кугулаз понӥське чип. Специальный шприцен. Вводиться кариське, и со уже чипез уд ни шедьты, уже специальный приборен проверить. Кызьы супермаркетын товар октӥськом-а, пик-пик карыса, ини сыӵе ик тӥни приборен уже проверять каро валэз. И дан старт большому казанскому призу дерби для арабских лошадей. Пока скачка идёт очень кучно. Явного лидера нет. Впереди Бодрик. И уверенно, уверенно удерживает лидерство Бобрик. По финишной прямой опережает Принц Бернеса на пять корпусов и выигрывает арабское дерби 2014 года. Тӥни та кубок самой дунэз дерби. Нимаське со Большой Казанский приз дерби. 14-тӥ арын ми сое выиграли. Сое милям тӥни выиграть кариз чистокровный араб, трёхлетний. Луэ озьы, что тренеръёс, кудъёсыз вань улоназы тренировать каро, тӥни та кубокез выиграть карыны быгато. Мукет кубокъёс как бы выиграть карыны быгато, а вот дербиез уг быгато. Скачкаос лэсьто, дуно скачкаос шуод ини. Кубок Дубая. Вот, созэ шейх напрямую спонсировать каре арабский скачкаосыз уже. Вот, отын призовой фонд вал 20 тысяч евро. Ми пыриським. Итак, дан старт призу шейха Фатма бинт Мубарака Apprentice World Championship. Приём очень кучный, но... Мон уже уг учкы ни вал, уже нервничать карыса ветлӥсько, всё равно как бы нервничать карисько ни со. И раз сыӵе комментатор вера, вот под этим номером пе вал потэ, мон учкисько, на самом деле потэ. Градинка лидирует. Градинка и её соперница по левой стороной, по-моему, это Батыниса. Ну, честно сказать, не вижу. Так или иначе, финиш. Довольно неожиданный результат скачки. Последний как бы желание вал, надежда. Милям со нуналэ сизьым вал ворттӥз. Вот. И вот неудачно, неудачно мынэ, расстроиться кариськем вал ни. И тӥни ми луиз озьы, что Инмар кариз, что одӥг скачкаен ми со быдӟа этот приз выиграли ми. Тӥни та кудӥз ке самой бадӟым скачкаез выиграть, со мынам аслам поттэм чиньые. Вот, и ачим подпирать кари анайзэ, атайзэ, как бы. Но луиз озьы, что со кобылам арам луиз милям. Да, не, кызьы шуод, улоназ кельтӥз со сыӵе аслэсьтыз марым, потезэ, сюлмы йӧтэ но, ну, мыноно азьлань, азьлань мыноно. Кин ке но вордӥське, кин ке но кулэ и так далее. Улон со ук, мар карод на, и соин весь мынӥськом азьлань, азьлань. Всяко вал, и трос пол но усемын, как бы. Самое главное, мон шуо, усем бордысь ӧвӧл, а мед луоз со усьыса нош пуксемед мед потоз вал вал. Вот самый дуноез та. Усид, нош пуксемед мед потоз. Усид, вӧсь луид, бӧрдӥськод, нош пуксемед мед потоз. И луэ со улон озьы, что Инмар сётэ, одӥг дуно нуналзэ сётэ со, шуод-а, мар-а. Кудӥз ке быдэс улонлы тырме.